Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 8 tarík Me 2024, onorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé. Diyan sairgán beci zoruri hotá koumor fieldor mazé. Koumottú buraiyó fora zagói, bálaiyó fora zagói. Yíanolla kissú hotá yad gorí ditom. Foila cúrur hotá óilde, kissú sur ókkole gom gom hotá hoór aiyér. Social media mazé hotá hoódde ítarare héen goijjúm, óon goijjúm, héen goijjúm. Ar thiañ tulér buli hoiyé héen goijjúm, óon goijjúm, hodún hoódde sur ókkol. Híine hodún hotá hoódde, iínot kissú tali zura diyóre hotá hoiyúm. Ar kissú kemor mazé onora fuain ókkol dóri loi zargói, en hoi hoiyóre zaga bar zagar lekódde asé, iínor babote kissú baiththá baiththá goríyóre hoiyúm. Tóile cúrur hotá óilde, uggúa maincé beci burai goré. Éile esór asé dé manúic ín beggín. Lis híbar mazé manúic ziín asé, hín beggín. Añára social mediar mazé hotá hoi. Aró hoto zone hotá hoó. Iín kúla. Iín ki hoibar ene no buzér dé óileyo goru bolod. Bolodoré de asé añí cúndor gorí buzái dito saidde gorure. Goruttú ekkána ahol ók. Yián gorulla buli óre sebo. Bolodoré. Háilla kilip ekkán loi failam dé social mediar mazé modé tuáñra zaráre hotá ókkol hoór, tulór, ítarare hóbordari gorá za. Thiañ tulór buli hoiyóre ítarare hóbordari gorá za. Ín hotá ekkán lamai diyé. Hoddin age añáre Moloi Kobiroré aró hozonoré dóri eri funsai funsai dhús dhús fiça foitto en hoór. Aññí e gosuda bolodoré hoóidde, sur haré hoóde. Social mediar mazé zará hotá hoó, ítarar hotá kúlasa. Ítarar hotá iín sorkaror net baiyóre duniyair muúntu wade goríyóre kúlasa goríyóre raikké, honó sur nái. Ehón social mediar account fottí zonottú, ek ek zonottú tinnúa, fañssúa, háñttuá, 10cúa. Tui gursuda zodi eén hoósa, ene añára social mediat hotá hoódde ítarare hóbor de sudir bolod. Añára beggín siní. Ki sinós? Sobsete beci dhoóñr sur. Ain no manoinna, kanun no manoinna óiye de íba. Sur goríyore indicin maroinna. Sur goríyore zoura fuain féloinna. Aine, uite zile uitar fuain londa londi diye héçe, feçot honó ekkán bála bura nuksan óiye, bála de no, bura óiye, yián tui 1000, 2000 thiañ di félai diyos de, yiánoré hoóde burai. Ar ziyata manúic uggúa indicin mari, mari félaiyos. No, ziyán mara no foré yián maijjos. Gal fuli giyói, muk fuli giyói. Áñçi no farer, bicí óiye buli óile mottor, siriyóre añçutte girissin nelai feros. Iín no zanos de híin sur gorí gúrfar bútor goli luwaiyóre goré de. Híinoré hoóde, ó gursuda bolod. Ó bolod. Híinoré hoóde sur. Dhoora taráttu foré de. Añára siní. Hodúne zaiyóre zollatta fara zai sur gorér goi. Táker hoçé, eçé Isuf Fara Mohóttot tai. Aye Mineral bazaror sairó dahótti céte nete. Beggín e fontor manúic. Hotá buzón né? Beggín Aye Mineral bazaror fugottí, muúnti, dhákottí, folattí, eilla Mokkar mura mure, eçé, eçé, eçé. Rohingya zeçé zeçé asé, héçe furan zin, Ar summa de gorom faní dito, hín beggín dhaktor boni giyói. Hín ki ói giyói? Beggín dhaktor boni giyói. Koumor hamolla goijjíl né, bála óibolla, ehón yían ítara sífuari boni giyói. Nozane de yían ó gorér, añára ítarare gorór ká nogorór ká hotá yían nohór. Gorír farot dóile, zar funte mari biyót basai faille tolla kema, tui bála asós, en hoi de. Yá sur goródde tui. Tui maincóre zaiyóre social media te en goródde, añárar awaz ziín asé, hín kúla sa. Baár mikká, uikká ikká towa no foribó. Hon hotá an hóraf óiye dé, hín añára sorkaror monti engori kúla gorí aijjí. Social media r ehón bekkúnottú asé, uitattu, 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 nai de nai. Bekkúnottú asé. Obalot, tui goródde yían de sur gorí goródde. Mane, zetókkonot mone hoó, zetókkonot mone hoó, etókkonot mazé toré loiyóre, tor dóil gorédde hítararé loiyóre maincé cíngara faribó. Tui yían kiyal no gorór né? Hona hole mator, koume toré ehsáni gorédde étalla né. Ar koum, ó koum ókkol, tuáñra age yó uggúa sebok háiyo de asé. Tuáñra aijó, aijó da tuáñrattu de asé sebok loiya no. Aholo nai, gino nai, fitto nai, kiccú nai. Etókkon ká mata foré, edún ká mata foré, ki hame mato tuáñra? Hé? Sulluk nai de étalla, tuáñrattu ham no uçédde, iyót foijjonto sulluk nai tuáñra. Iyót foijjonto sulluk nai. Etókkon kenne matibo? Etókkon kenne zeétte gom accíl, eétte gom accíl. Hóraf ói giyói, hóraf ói giyói, fura giyói, zagói. Tui eçé ki? Tui uggúa manúic, wárcat hamó no goillé, micuaró no maillé, suriyó no goillé, dhahaitiyó no goillé, bormacaiyó no goillé, bura hamó no goillé, tui solor keéngorí? Bosóre solibólla 1000 tiañ, 500 tiañ, 200 tiañ, gór kariya di 2000 tiañ, tui loiyóre solor keéngorí? Tiañ hoçé for tui? Tui tiañ hoçé for? Hé? Tui zorur honó burai ham goródde no né? Tiañ ín tuaiyédde, foódde, burai ham honó no mane? Yían funsa indi cíngolai dódde yían. Koum ókkol tuáñra aijjó dóo de, ki goró? Ene mati faro de. 10 manúic uddá tuáñra solluk nai. 500 manúic foijjonto tuáñra solluk nai. Solluk táito buliyóre, ite etókkon mati no faittó. Etókkon mati no faittó. Zar mata te mater, zar ham te gorér bái, zare zettu zen, zattu zen mone hoó en gorér de, duniyai yían ma freedom asé. Ekzonoré arekzone dók dór hoó de, za ta hotár dóilla ar niki? Hé? Za ta hotár dóilla ar niki? Baki tuáñra eilla begairotor mazé táiba de. Mor kiyale za buzá zar, tuáñra sulluk no óiyore endilla gairot sárar mazé táiba de. Rakó yían, ziyán tuáñra buzó yían. Añárar te ar dahái dibar kiccú nai. Dahái dile beci dahái diya foribo. Ar zare bule no, hítare lati óibo né? Hítare lati ó no óibo. Tuáñrare engori hoidde, tuáñra sistemor mazé uçíyore kiccúkkan goró, sistem bano. Zar zar gátete, zar zar gátete. Aijja híyanor zoriya eke eke sur, dahait, bormac zedún asé, gozzamaiya, iín bekkúnore de asé, bekkúne matibolla rasta rasta chance ói giyói. Bekkúne matibolla rasta rasta chance ói giyói. Kucíc goró. Aijjó thaim asé. Kucíc 90 bosór gorá no foré. Kucíc eddin goilló. Kucíc eddin goilló. Dojjalor fóti yó mouloir thal ókkol táibo. Maincé hoóde ítararé biccác goríbo. Dojjal sirif Mokka Modinar hotá hoilé héçe zaito hoilé ítattu guccú uçíbo de. Héçe uddá boóut diyóre zaiyum en hoibó, baki ar honó mikká no zai no táibo. Maincóre eda bálai goríbo de. Burai no. Ala kulli hal, baki buzíso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.